Offering hi Sunday ngazin kachida makhuiluila, kha youth wui zimik, youth wui Sunday, ithum Sunday kachāng kachidawui khanaowa chi, chimang chili offering leira. Kala kachikathāna youth li laolāk eina sangmi khangai leiakha, donation box haimilaga chili nathumwui sangmi khangai chi seihā sālaga sangmipaira kaji hi yaruili chithei khamina. Ishi Phungyo Baptist Youth Society na Asia Pacific Conference hi Kuala Lumpur, Malaysia li vākhavai ngarānhaira, ticket la kakhuingaira. Chieina hiwui fundraise kasā sāda arui service kupkahaiwui thili ishiwui Youth Society na awon yormira. Hi awon chiwui aman chimang chieina maningla kha youth li kakatomna kaji sāda laolāk eina sangmilaga khakhuimilu kaji hi saklāk eina pokhangaina. Phot einala samphangra, kala poki einala samphangra kaji hi yaruili chithei khamina. Rākhara June wui tarik 5, 2026 hi ishiwui TBG Quasquicentennial Hall hili World Environment Day hi mayonkida leidalei. Chieina program hi ishiwui vang phālāk kahai program akha ngasāya, kajiwui vang khala jiakha church wui hall hili program singkahailaga cemetery kala mission ground li thingrong kharingwui program khuikāra. Chieina katongana hi iwui sharukla zanga, thingrong tree plantation hi khamataiya akhana kaji chi ithum katongana importance chi khuimilaga rāzangmida thingrong kharing chila sharuk khuingarumsa kaji hi pokhangaina. Program hi ashina horzakta mahāngrāthu kida pung 10wui thiliva sāphalungra, chieina pung 10wui thiliva kharāzangmilu kaji hi pokhangai kasāna. Ajawui kachishat chi chieina tangai thanga. Prohowui shimli vāwuisāda athumna ili kahāng tharan ina ringphai. Arui May kachāngwui khanaowa Sunday li Prohowui shimli rāzanghai saikorali ringkaphā salam khami eina ngasoda welcome sāmidalei. And I would like to extend a warm welcome to our Honorable MLA Ramuning Muivah and his wife, and the new faces from the Global Naga Forum and the Naga Mothers Association. We are delighted to have you all here with us this morning, and we pray that our time together here will be a blessed and meaningful one. Ajawui matuimi hi Reverend Doctor Soprang Machiri, Executive Secretary TBCA na sāmira, mathang mathang program hi zatvāpai khavai haokaphok laali saikorana khayākshina nganingkaraga KL number 535, 535 hi sāngarumsailaga haokaphok seihāli Huira Mission Shraizana sāmiranu kala chiwui thili Pastor Raton leidalei. Shall we all rise up and sing hymn number 535? pamhaosei. Ithum seihā sāpai khavai Bible important sāmeikap chi Ephesians 2wui 5 hi pāhaoga. Kala shitkasang mangā eina lukhamashan china nathumli huimi kahaina. Kala hi nathum khalattana sākakhui maningmana, hi Varivarāwui lemmetna. Sāhāngda Paulna Ephesus wui mibingli, "Prayer without ceasing, this is the will of God," da hāng. Aja matailāk eina i kachāng mati phangā shikha Chandigarh li fellowship pāngrum, iramnao Apai Chiphangna pastor sādalei. Sātheilāk eina sāko. Chieina ishi awo unglaga iwui vang seihā kasāli rā remind kasā milu. Mahailāk eina aja thāda haophok seihā sāmikhavai kasang hiwui vang chili pānmi sākhuida Apaiwui church wui vangna seihā kasāli phaningsei. Ringphālāk kahai ikato aning Muivah, ini khani atam akhali Wangwuili rai haraopa tāzang. Ana ishi PWD wui commissioner sāsā. Ana otpam eina matui, ili ha sosona, Muivah church khararnao sāda nana sharuk kasālu da ini sāra. Da, thāda ningyānglāka ishiwui Manipur Assembly wui ngachaili most of the qualified person a kathā mazangma, ina assembly session nganailaga. Da apong saikorawui vang, thāda Vareli ningshi theisei, ani pare khani lāka hiwui vang, ningyānglāka ina themsei da kasāng haira da, chithangmang ini tanda kangko. Da ningshi ithum saikora, thāda Vareli ningshi seihā sārumsei, hunakha seihā sāhaosei. Kasā Akhava, reikhamataiya Varivara, nana nawui pamda khaleiya kazingram chili kaphaning thāda ithum okathui mibingla kaphaningmilu. Nana kaphungtungli tamchithei kahai manglāli kathai kachāmbing kala mahai, kajiwui vang khala chi kazingram chi athumwuina da ithum manglāli thaichāmhaokida nawui shimli shir tingaina rākahaira. Proho Ishāmei, nawui kharinga manglā kashak sāsākhuikai. Kala ithumwui mirinli Proho nana zatngasakngaiya sāran chi machuk kakhui zimiksho rāngasakmilu. Proho pao khamathā sharuk sāki kaji ivānaolila Proho nawui Manglā Kathara china katommida, Pentecost zimiksholi Proho Manglā Katharana manglā thingkathum rāngda samkaphang thāda, arui kazipila akachang Proho nawui Manglā chi ithumli samphangngasakmilu da, saikora hi ithumli moreiwui eina ngatangkhuimi kahaiya Varivarāwui naomayara, mingshā saikorawui ngachaili khayākhameikap chi Varivarāwui naomayara, huikhamiya Proho Jishu Khrista ming singda seihā kasāna. Amen. Kharam kachāngwui khanaowa Sunday khuirāmi kahaiya Vare awui mingli. Hallelujah! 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 Yaokoma kala preiva shim kahai vang eina, arui ngathor ithumli khokharumli makhangarumna, chiwui vang eina yaokomawui atam hi yaohom chonme ina khuida khaleina. Rāzangkahai manglā saikorali Khristawui sokhami sāranu. Seihā sākhavai maram kathum leidalei. Chi sāhaipunglaga sakmai chitheiki kaji khani leidalei. Kala khanaowali ithumwui alungli rāzangda khalei athumwui vang, ithumna athumwui ot mangā chi ithumwui vangna chi phaninglaga, Vareli pangshap pokhamiwui mass spoken prayer sālaga, yaohom chonmena yaokomawui atam kakhui hi chithāda chānsangkhavai sāsei. Khareli ithum hi aja hi yaron ngalābingwui vang, youth bingwui vang seihā sākhami zimikshona. Chieina yaron ngalābingna, youth bingna kachichāwui khalei pam chieina Nganingkāmiranu kala seihā hi sākhavai sāsa. Bible tuipam akha pāke. Isaiah 41 wui 10 chi pāke. Isaiah chapter 41, verse 10. Ina ngasomida lei, mangacheelu. I nawui Varena, makhanangalu. Nali yangngarumsangmira, ina ngachonmira, iwui khuiya yapāng eina kanmira. Hi sāmi kashapa Varewui ngashit khamiya tuina. Seihā sāsa. Let us pray. Nawui shimli thanrākahaiya yaron ngalā hiyākha, nawui shimli marāla leida khaleiya yaron ngalā chiyākha chilila, zimik kachāng sirā thāda horranu. Machina kasang eina angayam leikhangasak chithāda athumwui mirin einala chithāranu. Phaningshap eina leihaowa da wuklungli manganāla ningwui ningkachāng china mathānthuihairanu. Proholi yangkāda sākashap maningla kha iwui ot sālu da kapangkhuikahai sharva ina nawui pheizingli rāda leilaga, manglā hiyākhana Proho nali yangkāda hamsangda leilaga, nawui ming tekmateipairanu, ungshungmilu. Kaphaning ungshungda leila, masot nali mida akui makharekranu. Kakahao chi kharomda leila, ning makatatlākla, Proho nali yangkāda apam chili vāzangshapkhavai katommilu. Nganaorāmikahai chi nanei, nganaovāmikida khalei chila nanei, naming tekmateipairanu. Okathui lingaphu hili, kazat kakar khungkhavāli, pheitek pāngtek kala kashi samphangpaishinei. Ngasharda zatkashap, kashi kaphā theikashap, kala pheidum pāngthumlaga ngarakkashap pangshap Prohona sangmilu. Pomikahai saikora hi eina ning nganungranu. Pomikahai saikora Proho naming tekmateikhavai ungshungranu. Arui kala khanao eina tangda yaron ngalā mapung phāda nali otram ngathāpairanu. Nawui tharkhamatheng pangshap china mayonmi yangmi phalunglu. Jishuwui mingli seihā kasānei. Amen. Pammilu, please be seated. Apei on eina Thomikwui naoli Varena leishida Longreiyoli zingkum akha ungphaingasak kahainei. Chiwui vang shimkhurna ningkashi hanphutli khuirāda lei. Varena khuisangkhami ngasākhavai chiwui vang seihā sāmira. Kala nao chiwui mirin zingkum akha phaingasak kahai chithāda, Varena okthuingasakngaiya mirin chieina tangda, Varewui eina mayamlākla, ana yarkahai chi sākakhuiya nao ngasākhavai ithum saikorana pangshap pomisei, seihā sāmisei. Seihā kasā pora kahai kachungkha leiya, arui ngathor khaikangkahai maram akha vang ithumli seihā kasā porada lei, ithum chiwui vang seihā sāra. Nao makhaleibingwui vang seihā kasā milu kaji hi hāngraokida ithum nao makhaleibing vang ithum seihā sāmira. Inao akha leiya, inao akha leikahai eina leifurada shitsangda i pamda khaleinei, kha ilila namei. Nao akha teonaiya da. Makhaleibing chi kathāda leini khala da phaninglaga, thāda maphaning kasāli rākhangki eina khamachuk eina phap tāngasakei. Apei on eina Thomikwui nao chiwui vang, nao makhaleibing chiwui vang, kala kachikathā maram akha khani leida lei, chiwui vang seihā sālaga sakmai chiktheiwui otsin chi singvākhavai sāsei. Seihā sāhaosei. Apei onli, Thomikli, nao kachungkha somilaga, shanaomang haowa da phaningsāda leira. Kha Varivarā nawui leishikhami alungli shanaomang eina matangngasakhaila, paisho chili mayarnao nana khuirāmiya. Longreioli samphangkhuida, thomik eina apeiwui kakhaola chipemmida, mirinla phaningkhuida, shānkhuida machukkhuingasak kahai chiwui vang ningshila malammanei. Ara nganaovaokida khalei atam hili, naoshinaobing, Prohowui mangāli nava navāwui kahāng nganālu da hāngkahai chi, khanganuiya nao, zingkum akha ungpaikahaiya Longreiona mamatuitheisālala, ngashānda khalei atam hili, ava avāwui kahāng nganākapaiya mirin chi ringshap khavai rimeikapta ava eina avāvana nawui eina ngayokhuiranu. Shanaola mayarnaola sāpaira da khami alungli, mayarnaona khamunga society sāhaoda, mayarnaoli aman kakhamei thāda huimakheihailaga, chinaongarā mamashitla yangshat sākhuipaishina. Themthangmeilāk eina mayarnaowui tui eina khavaiya ngashanli ithum ringsālala, nawui mik katāli mikahaiya nao chili ngaraichāda yangkashap pangshap ani preikhalila Prohona nana kasangmilu, naming tekmateivairanu. Masi makhamathā, mikyan kashi, okathuiwui kakhanang kakazā, khi rānikhala da mahāngkharar psychology eina Proho nawui kazingrao thingnam thing chili chihorāda ngakuisingmihaowa da khanganuiya nao chili khikhana masamziranu, khikhanala makazāngasakranu, khikhanala masaosangranu. Rarsang khangai rarsangda, reisang khangai reisangda, mi mapung phāda, nana yarkahai chi singda, nawui kaso kahai athishurda, athei matheilu, mayāsanglu, khamunga sālu kaji kahai chi, akhama mi mapung kaphā eina Longreiona chikathā mirin chi ringshokranu da Proho namingli seihā sāi. Maphaningvākhararli vaorālaga shākakhui china phaningkhui khangasak chiwui vang ningshiya. Nao akha leikahaiya ili nao akha teonaiya da hāngakha, akhala makhaleiya a chi kathāda leida leirikhala kaji hi saklāk eina mamachuksāmanei. Ajava nawui lukhamashan pheizingli rāda phayatmi khavai, ngakaomi khavai, rākhangasak atam hiwui vang, manglā hekkhana nali chān ngazekda khalei hi Prohona lumashanmira da ningtongda mayāchaowa. Naming tekmateimeiranu. Okathuiwui naotheili nana somilaga, kakhanang kakazā khangashei kachot ramli okthui sāhaoda, atheiya matheilaga, sokhamiva mamayākhuirarla leida khalei kachiva chili, manglā hekkhana nali hamzangda leilaga, nali yangkakā atam hitharan, sāshapser kaji Vare, theiser kaji Vare, apam kachivali khaleiya Vare, nawui sakrin khuida saida khaleiya manglā kachiva chiwui naopam chili nana khanamzimida, nana mashungmihaowa da naopam chi samthāmida, ashee chi kashung ngasakda, nawui sokhami chi taiyairi eina mayākhuishap khavai kharumshanmilu kaji hi Varivara nali chān kharānei. Mikumonei, kahaowei. Nali chān ngazekda khalei atam hili nana phap katā sangmiluishitda ningshiya. Mi katongkhana nao leiser kachang haoni kajiva, nao khalei eina nao makhaleiwui khangateila matheisā kachang marayang kaji hi vaorāmida chiwui vangla ningshiya. Nawui ngarānkahai leiphungai chiakha, nana naotheili, naopamli masomisālala, katei somida khalei chi shānkhuilaga, chieinala ning khalemshap khavai Prohona pangshap kasangmilu kaji hi Jishuwui mingli seihā kasānei, naming tekmateiranu. Kahaoda porākahai alila, awui khalei pam chili pomikahai chiwui ningkhanganung vāshungda, chingri kahai ngasāranu kaji hi Jishuwui mingli seihā kasāna. Nawui mingli yangkāda seihā kasā poda khalei hithāda khanaowa eina tangda nawui minali yangkāranu, nawui mibingnala khayākalāk eina okthuishap pangshap sangmilu, kala pomilu kaji eina tanghailaga, pomihaira da pamkahaila maningla, khalattanala nawui lumashan khami pheiching chili chānkharā manglā ngasāranu, kala manglā ngasāserranu, Prohona lumashanmilu, naming tekmateimeiranu. Ithumna layā sāeina hili pammangmada, kachikathā apamli okathuiwui kala kashinangda mirin kathānikhala da machukda khalei zangda leiakha, Prohona nana lumashanmida khangshokmilu. Phasā, manglā, ning kakazā leida khalei chili kharai khavānmilu. Okathuiwui kashai kashak makathar chili ngaphumhaoda, nganurda khalei leida leiakha, shaipai, zāpai, mangpaiserrala, sāpaiserra kaji thālala, kannāser machimana kaji theikashapa wuklung phonmida phaningkhuida machukkhuiranu. Pomida khalei pangshap khalei pam chili vāshungda manglā ngatangkhui ngasāmilu kaji hi Jishuwui mingli seihā kasāna. Ningshi, ningshida malammana. Rotdamida khaleiya zingrot mayākhuida saosang sakkahaiya lui chi nana. Saoda khaleiya lui, shomda khalei lui chila nawuina. Saokida khalei, shomkida khalei lui chila china. Phasāli phaningkhamiya, manglāli phaningkhamiya, ithumli mathei macham marichang khangasak chiwui vang ningshiya. Manghunmi phalunglu, lumashanmi phalunglu, saikora sākhui vākhuiga, naming tekmateimeiranu. Saikora hiwui vang, ithum kek khangazan zālala, ithumwui kakhao saikora ungshungmi kashapa, Avāli yangkāda, Jishuwui lumashan khami pheiching chili rāda khangkakhao lumashanda khuimilu, naming tekmateiranu, Jishu mingli. Amen. Ithumli arui ngathor paokaphā khuirāmi khavai khangasan tharan, ithumwui association wui ishan khare Executive Secretary Ojā Reverend Doctor Shoprang Machirina mathān thuptup eina mayākhami chiwui vang Ojāli ringkaphā ningshi phongshokda lei. Ojā chili pamhaira, mangāli nganinghaora, ali azak masleiluila yaruina theikahaina. Ojāwui apreivali Madam Sophie Pona, a hi Hungpung kazipungwui einana. Ojā shi preigali Varena somida, nao phangā samphang ngasaka, shanao patina, mayarnao akhana. Naongarā phangāva arui ithumwui khokharumli mangarumthura, kha Madam va khokharum lāngarum taihaokida kala rāzang kathar sāhaokida, yaruili zakmai chithei sāda mangā shong akashida kashokmilu kaji hi hāngngai. Ishi ojāpava mangāli kapam ojāpali theikahaina da. Madam na shokda leilaga, zakmai chithei ngasoda samphangkhui sāda, leishat pāngrana kaponda sākhavai khaleina, chieina mangā shong kakashungmilāklu. Chi akhana. Kakhanepana, aruihon ithumwuili chingri kahai makhalei hina maram sālaga, ithum akhana kaji alungli, ithumwui alungli chingri kahai khuirāpai khavai ot sāzatmida khaleiya mibing ithumwuili arui rāngarumda lei. Atang Thanmena hānghaira, Global Naga Forum kala Naga Mothers Association wui eina athumbing rāda lei. Athumbingli ina tuikhur akha khani, ithum akhana kaji alungli ithum tuingaruma kaji maramli, ithum Nagawui tui eina hānghaora. Chiwui thili ashiwui rāda khalei ngachaili mi akhana mangāli kālaga, athumna zatda khalei shongza chi khiwui vang kazat khala kaji hi ina mahāngla ashina hāngra. Ashina ashiwui zatda khalei shongza maramli hānghai thili, rāda khalei chi khipā long khala kaji hi phonda ashi mayarva chili zakmai chitheimihaora. Chiwui thili mangā hili ashi nganingmida khalei chili leishilāk eina rāhaola, leishiwui pāngran chi sāhaora ashili. Chiwui thili yarui saikorana akhon shokta mass spoken prayer sākahai chili, ishiwui association wui mishan khare, Ojā Shoprangna sokhami chi milaga, chithāda tangchangsangra. Chieina Naga tui kashābing ngarummihaolu, Naga tui makashābing thāda sena katom milu kaji hi, thāda chi hāngngaina. Aja morning la fellowship day, Peace Mission Trip para manu ahakan sob te Ishwar la naam te welcome kori ase. Ishwar la maji te apni te sob use kori dibi, morom koribole dibi, aro apni khan para kam kori karne shanti aha hobole dibi. Aro member ekjon para age te ahi kena jatra la kisa tu koi dibi, aro team member la introduce kori dibi. Introduce kori dile member khan para morom para age te ahi dibi. Member, aro church para token of love ekta ekta dibo. Aro apni khan karne mass spoken prayer kori dibo. Itu khatam kore piche te member khan para seat loi dibi. Aro ekta ahi kena apni la time tu loi dibi. Thank you, Pastor. My dear brothers and sisters from this Tangkhul Baptist Church, Ukhrul, I am very much happy to be here in our midst this morning. I am Mr. Chuba Ozukum, convener of the Global Naga Forum. Six of us are here this morning. At the outset, I would also like to extend our appreciation to our Ami Ram and his wife, the Honorable MLA from Ukhrul constituency, for creating all this space for us to come here and meet all of you this morning. We have Professor Rosemary, who is the co-convener of Global Naga Forum, and she is also the advisor of Naga Mothers Association. She was advisor Naga Mothers Association for the last many years. She is a woman activist, peace activist, and we are happy that she's here with us this morning. And yeah, please come over here. And Dudu, Miss Dudu, we call her Kilen Thula Jamir. She is also one of our executive member of Global Naga Forum, and she is also the counselor. And we have Miss Missy. She's a research scholar, and we are happy that she's here with us. And we have Abil Sumi. He is also our member, Global Naga Forum. And lastly, we have Azu. His full name is Rukuwitza, but we call him Azu. He is very much an active member of our Global Naga Forum, and he is also the Joint Secretary of Dimapur Naga Students Union. We have our colleague Lakpachui Seru from Ukhrul. This morning he has gone to Churu with the relief materials which were brought yesterday. He, along with some of his workers, laborers, and also the truck, the mini truck which we brought yesterday, all of them has gone to Joro this morning. So, thank you once again. Yarui saikorana khayākshi eina nganingkāda mass spoken prayer sāngarumhaosei, kala Ojā Soprangna ngachang sangmiranu. Yarui saikorana khayākshi eina nganingkāsei. Varivara, nali ningshiya, nana hikathā khamathā atam khami chiwui vang. Proho Varivara, hikathā mun kasaka atam ithumli samphang sākhaowada ningshilāka. Proho Varivara, nawui ming eina chingri khavai da zatda khalei nawui raobing saikorali nawui sokhami milu. Ithumva khangazanna, mavāshungmana, makashungmana. Thālala Varivara nana atam kachida leishimida aja rāshungda ithumli, Proho, khanangna kahai mirin mamimimana, chiwui vang ningshiya. Arui atam tharanlila Varivara nana ngachonmida Peace Mission Team sāda Nagalandwui eina ithumwui khayāshi khangayiya MLA kala preivali ngasoda rāda khalei chiwui vang Varivara ringphai. Proho, ithumwui seihā sāsangkhami hi eina athumwui ot mangā kachungkha khuiranu. Kala Varivara, nawui ming tekmatei khavai sāngasakmilu da seihā sāna. Heavenly Father, we thank you for the Peace Mission team who have come all the way from Nagaland, along with our Honorable MLA and his wife. We are grateful for their presence among us and for their love and concern for our people. We pray that your presence and blessings may be with them wherever they go. Lord, through their sincere efforts and their commitment, may healing come to our land. May lasting peace prevail among our people. Strengthen them, guide them, and help them in all their endeavors for peace and reconciliation in our land. Bless their families, protect them, and grant them wisdom, courage as they serve for our people. We ask all these things in Jesus' name. Amen. Ningshi katongkhali. Arui hi musical piece MYK na perform sākhavai leilei, kala chiwui thili Khuirumla Leiyaring Ningthouna achuiwui Bible text chi rāpāmilanu. MYK li atam milei. Bible text pāngmisa. Colossian nao kapiksang 6, tuizā 9 eina 10. Colossians chapter 6, verse 9 and 10. Chieina kaphā kasāli ngachang machathaiasa, kaja chi sāchingakha kahat atam kharā eina hatkakhui samphanga. Chiwui vang eina ithumna sāpaida leilaga mi saikorali kaphā sāmisersa, machaimeikapta shitkasang khangaluibingli sāmisa. Hi Varewui khararchan. Ningshi, ara hanphutla, VKL number 197, Work for the Night chi choir na thānmida kala chiwui thili ishiwui matuime Reverend Doctor Soprang Machirina tamkhuimiranu. As we prepared our hearts to receive God's word, shall we all rise up and sing hymn number 197? ECA office wui eina Hallelujah chi khuirāda lei. Ya, Hallelujah mang theilāk karam chi. Eina chuila shida hāngyaoda, Hallelujah. Hallelujah. Ro, rāna somiranu. Chungli makashā khayaida i chi, shida, aram chi na hāngngai. On behalf of the Tangkhul Baptist Churches Association, I would like to acknowledge and warmly welcome the presence of Peace Mission Global Naga Forum, the Naga Mothers Association, and our Honorable MLA of Ukhrul and his wife. Thank you for your love and concern and your commitment to the welfare of our people here. We deeply appreciate your support and your solidarity. For our convenience and better communication, I will be speaking in our mother tongue, so please bear with us. Arui ngathor i office li rākhayaoda ishi yaohaomana. Ei, ojā, avu church da, nawui matui khare hi avu church eina haophāra. Kaji tui chi hāngkhaleiva iwui mingli rāmachingailāk haowa. Mashunga chang Mother Church li iwui first preaching ministry haophok kaji mashunga. Chieina i ringphālāk eina ojā Zangli i rālākra ojā da response sā. Aja amli da ishi associate pastor, church anabing, kala church member saikora, ringphālāka, Proho yongam chukvai, hithā manisa katam, i khami pa, rāna, i kathā samkaphang eina, Varewui ningyāng haksang reisang khavai sāra chi hāngngai. Ina ishi Phungyoli, iwui sokhangai, chirili, thongailāka. Avu church sāda khamashungli, katar teina, khamathā ot sālaga, maningda khalei theilaga ringphāya. Ishi Phungyova stability leilāk kahai church sāi. Lungshing eina khaninga church akha. Chi theilaga ringphāya. Tangkhul church, kungapālāk eina khalei. Tamli tharanli. Ishi Phungyona khamashung chi hina. Iya, mangacheipai nimida, lungshing eina khaning chi theilaga, ila ringphāya, ila, ila kali ishi association. Phungyo Church li vang eina, ningrumlāka, ringphāya, kaji hi hāngkhangai. I kathā otsak hi, ithumwui naothotbingna Phungyo Church li khaninga. Firmness kasā, truthness chili da, khamashung chili, khaning chiwui vang, khanuithotbingna, church li khaninga chi hāngngai. Ina machuklaga, ishi Hungphun hi Varena tarākha somi. Somi kachang, ram kachungkhali langmeida ishi Hungphunli somi. Hina kala changda machuka. Apong kachungkhali machuka. Kha hi khana maningsāmana. William Pettigrew na sākahai church. Yāmsai. Kakhaneli Hungphunna Varewui paokaphā hāshok khavai. Varewui paokaphā hāshok kabing ot sākhavai apam leikahai katonei sāo. Ina kasā eina chungchungla ila Varivara sāsi kaja. Mashoilākla Hungphunli ina chungmeida somira. Varewui mibing pamkhavai ngatei khami kahai kajili ina pai. Tangkhulli thākha limli nishima, ishi Hungphun pa. Chiwui vang eina Hungphunliva Varena kathengla tarākha mi, otserla tarākha mi pamma, mirinla ringphāngasak pa. Aja, ngalei hili, apam hili, mission land hili ithum pamlaga, Tangkhul apam huli, Varewui paokaphā hāshok zatda. Tangkhul maganlaga, ngalei apamlila, Varewui tui ithum hāshok zatda. Ningshina, kaji hi hāngngaiya. Hikathā khamathā sacrificial kasā spirit hi ishi Hungphunli leisāngai. Kala ngalei hi, hiva masāmakhaopaimara. Hiya Varena chikat kahai ngaleina. Hiya khipākhanala, hiya masāmathaopai. Kanganingmi shong, nganingmi thai tharan, arui somida khalei chili langmeikharda, ishi Hunphunliva Varivarana khishomi. Ishi Hunphun langmeida, chi nganingkhui ngasakngaiya, hikathā khamathā ot, Mother Church of Manipur hi sātheida, kaina sāmichingda lei, aruila sāmiphura chi, shitkasang kathā lei. Phungyo Church wui vang eina ithum ringphāya, kala langsongailāka. Hithāda khamathā ot chi sālaga ithum ot mavāsa. I Executive Secretary sāda rāzanglaga, ishi Hunphun taila eina Phungyo Church pāngsingda ot sāda, nathumna katom milu, ishiwui association wui thānabing, ithum Phungyoli otsak mi kaji phaningvālaga ringphāya. PBCA va Varivarawui lamwui vang mang ithum ot sāra. Awui ram harsang khavai ithum ot ringphālāk eina ot sāra kaji hāngngai. Arui ngathor ithumna pākahai Bible tuipam, Galatians chapter 6, verse 9 to 10. Let's do good work. Kaphā ot sāsa kajili leishi sāra ina pingai. Hina kathāda semhaora jiakha, ithumwui ngaleili arui shokda khalei, rot maratda khalei, ina chi. Laga hina ithum mibingli shek sāda khalei hi machuk. So, ithum mibing hi thāda sāshokda khalei katonga hili khamathā phungli. Achon CSO bingli pamrumla, athumna khananglāk eina hāngda khalei akhava, ithumli cheida khalei, ithumna kasā hiyākha athumna chakshi hiyākha kapida khalei, phaningvālaga khananglākda khalei. Tangkhulwui acham aram hi hithāda vā. Hi phaninglaga, karam thang ithum, how long we will continue this behavior? Karam thang ithum continue sāsi? Ithumwui ngaleili hithāda sākha, rārāda khaleiya naothotbingna ithumli khi khanungra khala? Naothotbingna, atam chitharanwui ava avābing chi, atam chitharanwui Tangkhulwui kathānabing chi, changphālāk da phaningungra khala, khi phaningungra khala? If they remember our bad things, our bad behavior, ithumwui makaphā, ithumwui acham aram hi phaningsi. Kayākha khanangli, kayākha ningchotra khala? Kha Tangkhulwui acham aram hi yanglaga, Tangkhulva, ipā hi maphaningungra. Ina aja chakshi sālala, ina mi shaothatlala, maphaningungra. Athumna iwui kasā, iwui popularity, iwui khayā, iwui leadership li phaningda lan mapon. Iwui popularity wui vang ot sākazat, imang hairaka, Tangkhul hi Varivarawui ningyāng kaji shānmei. Chiwui vang eina, ina hi katheiva kathei jiakha, example sāda, Tangkhul hi Jubilee khamayoni, khamayonai. Ili Jubilee wui souvenir history release sāmilu da kahāng atam tharanli ina khavā jida hānga. Thotchan hi aja ina khalā mika. Kha khalā khaleoda, iwui aming kali zangkhala, iwui shāngmui haira, iwui history ngui haira, da masālākalu. Jubilee mayon khaleoda, iwui aming mazangmana, iva khareli zanga, iva kathānli zanga, ili ignore sāhaowa, da Tangkhul hi sāhaoda. Chieina Jubilee mayon khaleoda Tangkhulva khoncha, Tangkhulva ron marāta. Kaphā sālaga kharing kaho hi maleithu. Khoncha ching, khiwui vang chāda leikhala jiakha iwui amingwui vang, iwui shāngwui vang, iwui history yonmi kahaiwui vang. Chieina ina phaninglaga, ishi Tangkhul hi Varivarāwui wungram masākaphalungra di, machuk machuk. Varivarāna, ina Varivarāwui thangkhamei hi kayākha thangmeikhala jiakha, arui Bible text li kahāng, kaphā kasāli ngachang mazat. Chotkahai, do not weary. Kaphā kasāli machothaialu. Khiwuivang eina hi hāngkhala chang. Iya New Testament wui katamnaola maning. Bible text pālaga thuklāk eina khamanāla maning. Kha ina samphangda na Bible katamnao Varivarāwui rao akha sāda ina katheili, Varivarāwui theikhavā hi, mikumo hi chakkashi sālaga maokthuipai phalungla mo. Killing each other will bring not prosper. Fighting each other will never make progress. Chi phaningkhui. And God knows this beforehand. 2000 years back, Varivarāwui plan kathem hi kapai. Therefore, Varivarāna do good, good works. Mikumo hiva chakkashi ngamungroklaga, preiva eina agahara ngamungshao, shāng eina shāng khonzar. Vareshi eina Vareshi khonzarngaroklaga, chili khangarei kasā khala malei, lagala khamathā khala malei. He knows beforehand. This is God's plan. Varivarāwui plan khamathā hi kapai. Chiwuivang eina Bible hi Varivarāna ithumli haikhami de. Do good. Kharar khangarokli, rai kasāli, khonshi khangarokli, mahei khangarokli, ngareng khangarokli, non-cooperation mi khangarokli, no benefit for our community. Kali leikhala? Ngamulaga shimkhur chi, preigaharli chi ngamu shonshonlaga reisanghaira kaji, kachi tharan theikhala jila? Varivarā thei. Varivarā theiping haide. And this is not growing. Chiwuivang eina Varivarāna prosper masāki kaji ot hi masālu, khamathā ot sālu. Bible li kapimi. Kasakpava ithumna mapāthu. Kasakpava ithumna, ishi Tangkhulna mashurla. Do good and you will prosper. Khamathā sāakha community la shine sāda, shimkhurla khamathā sāakha ithumwui mirin reisangdala. Chiwuivang eina, pulling each other cannot bring peace. will not prosper. Chi Varivarana kahāngna. Bible na, "Peacemakers are blessed." Kayākha mathākhala? Bible says so. Do not fight. Fighting will bring nothing. No progress, no prosperity. Peacemakers are blessed. So, today, ithumwui, our brothers are working for that. God bless you. Chiwui vang eina ina arui Bible chili kahāngna, you are called for good deeds, good works. We all are called for good works. Ithumli kaphā sākhavai hoi. Zakkashi sākhavai maholākmana. Khiwuivang khala jiakha zakkashili kankhana khalamna. Believers to be careful to devote themselves to do good works. Titus chapter 3 verse 8 li, Christians are to be more careful. Ithum hi ning sharlāk eina okthui, devote sākina, kaphā kasāli ngahomngarokki. Aja zakkashi kasāli ishi Ukhrul town, Tangkhulwui mirin. Zakkashi kasāli khipāna chungmeida sāra khala da kasā thāda. Mai malung ringlāka. Shokta khalei otshot katong hi phaninglaga malung ringlāka. Kha zakkashi masāngaimada. Kaphā hi kathā sāsi khala chang. Bible na kahāng, devote themselves to do good. Kaphā kasā chili ithum hotnā phalungrali isingra. Vareshi kathāna kasāda kahāng maning. Vareshinao kasāda kahānglāk. Ithum kaphā kasāli katong lei. Khamashung lei, kaphā lei. Shimkhurlila kaphāmang kasā chi naongarā mathāi. Apreiva ringphāi. Shimkhurli preigahar nganāngrei kahai shimkhur chi khamathā mashokzangda. Hi ithum phaningsei. Chinaongarā khonzār shungli kali reikasang khuirākhalse, Tangkhulva, we are moving towards backward, backward for not doing good work. Khanangnai. Khamathā makasāwui seisulaga khanuk vāzatda khalei. Kulashilāk eina aja, unfortunately, we cannot classify, tell who are the Christian and who are not. Hina Vareshina, hina Vareshi maningmana kaji classify masārarthuda, distinguish masārarthu. Sorry, differentiate masārarthu. Chi ithumwui behavior hi mavareshibingli langmeikhar. Shingra, chiwui vang eina Jishu Khristana Acts chapter 10 verse 38 li kapā atam tharan, Jishu Khristava, he went out and do good, do good, good job. Jishu Khristava khavā khavāli kaphā ot mang, kakazābingli raimi, mi khangapeobingli mik rāngasak, khanā makashābingli khanā shāngasak. Only good work. Zakkashi sāi ji Bible li mathei. Kaphā ot mang sā. Khangazanabingli pāshapmi. Good works are not optional. It's compulsory. Khamathā kasā, Vareshinao akhana khamathā kasā kaji hi compulsory. Optional maningna, sāngai kasā, masāngai thangthao. Compulsory. Hiva ithum makathei masāpaimara leishingra. Ya chu shikula shilāk eina optional thāda khuihai. Sāngai thang, hapta akhava sā, hapta khaniliva zakkashi sāhao. Vareshi ithum hithāda okthui. Te hiva mamashungmara leishingra. Ithum hi Vareshibing hi acham khamathā ot sāi kaji hi ringda khalei hi eina athei hi, athei eina thei. Thingrongla, thingrong mathāi mamathāmana ji, athei khamathei tharan thei. Aja ithumwui Tangkhulwui mirin hi athei mamathāthu. Aku zangsa. Vareshi kathānabingla matheithura. Politics li zatda khalei kathānabingla matheithura. CSO wui kathānabingla matheithura. Athei mamathāthura. Khiwuivang khala jiakha ithum hi khamathā ot masāthu. Chieina aja athei matheishokda lei. Athei matheiserhaira. Ara imang kazatla ngachee phokhaira. I Reverend na da hāngki kaji ngachee phokhaira. Ithumwui society chi chithāda okthuida. John Calvin na kahāng, "Good deeds are the fruit of regeneration." Khamathā sākashap kaji hi, hi khiphi kachiwui eina rākhala jiakha, pharāluishit kaji mirin. Chieina kashokna chi. Tangkhulwui mirin thākha maphāluishit kaji Vareshi sāsāhaowa. Amingwui Vareshi, wuklungliva tissue makhuisang, wuklungliva i mirin ngachei phalungra, i thang kachivawuili, zimiksho kachidali, i morei sāya kaji hi maphaninglākthuhaida. Kaji hi phaning phaning chi. John Wesley na kahāng, "Good deeds show the believer is growing in holiness." Khamathā ot kasā kaji hiva, kya? Shitkasangabing tharkhamatheng mirinli reisang mamanda zatda lei kaji katheida. Aja ithumva tharkhamatheng vāthaira. Hi phaninglaga, eish, ithum hi kahāng thāda mapharāluishit kaji mirinli okthuihaowa. Vareshi kathānabing zangzangda, yaokahomabing ithum zangserlaga, amingwui mang sāhaowa. Vareshi kathānabingla haisālaga, ithum kashurabingla Varivarali makathei mina chungmeihaowa. Kaji hi phaninglui, phaningluida. Ithum tharkhamatheng mirinli okthuihaira jihairaka, ithumwui church tharhaira jihairaka, isingra, ithum hi khamathā ot sāda khalei da shānkhuiki. Okay. Khamathā ot hi, the scope of good deeds. Khamathā ot kasāwui kachi eina tangda sāra khalei jila. Let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Kaphā ot sā chi kachi eina tangda sāmira, katongli sāmira kaji. Katongli sāmira, khamataimeikapta Vareshi ithumwui lungli akhana akhali kaphā sāmi. Mavareshibinglila sāmira kaphā ot. Kachimang maningla ithumwui church alunglila ithum hi akhana akhali kaphā ot sāmi. Kaphā ot sākhami tanglāk haowa. Apreiva̱wui vang kaphā ot sāmiki kaji kasā khangkhamei. Agharawui vang kaphā ot sāmiki kaji masāmira. Zakashimang thengrok haida chang kaphā ot masāshokra. Shimkhurli naongarālila same thing. Kachikathāva shimkhur lungli sāshilāk. Shimkhurliva kahāng thāda tuila khararchanla masā. Ayar shokha Chok sālaga, hao hao manlaga zat. Vareshi chi mathā. Nawui shimkhurli acham kaphā, khamathā ot hi na preivali, na khararli, naoli sāmi. Laga shimkhur kānshokda khangateilila kaphā chi sāmi. Vareshiwui lungli, kala nawui shimkhurli, chithāda sāmilu. Chi ithum hotnaki. Kaphā kasā office mangli maning, church deacon sālaga mang maning, yaokahoma sālaga mang maningmana. Kha kuphailala ithum chi sākhavai hotnaki. Khamathā kasāwui pangshap, the power of good deeds. Matthew chapter 5 verse 16 li kahāng, "Our good deeds glorify God." Khamathā ot kasāna Varivarali tematei. I hi pākhuilaga iwui ningli tarākha sā. Iwui khamathā ot kasā china glorify God. Varivarawui ming tekmatei. By your good deeds, nawui khamathā ot kasā china Varivarali temateiwai. Varivarali tekhamatei kaji hi highest call. Hāngmeikap kaji call. I kaho hina khamathā ot sālaga Varivarali tekmatei ngasakshapda leiakha, kayākha khamathā khalei jila. Varivarali tekkhamateili na mazangngai. Tangkhul mazangngaimada va hi. Thākha khamathā ot masāngaimada va. Aja ina achinali khamathā ot sā hi Varivarali tekmatei ngasakda. Kayākha ringphāki. Soprang i ringlaga Varivarali tekmatei ngasakda leiakha, chili lāngda ringphākhamei kali leili. Through my good deeds. Iwui kaphā ot kasā china Varivarali tekmatei ngasak. A life of good deeds build unity. Kaphā ot kasā chi. Pangshap chi yanglu. Kaphā ot kasā china khokkha yangkasā ngasak. Ishi phungyo khokkha sāda makaila ngachitlāk eina kaji hi, hi kaphā ot kasā. Nawui shimkhur aja makailākla pingpanglāk eina pamda khalei, it's all because of your good deeds. How powerful. Kayākha pāng khalei. Leishiyabing, good deeds, kaphā ot kasā china strengthen the church. Church hi pāngngasak, pāngshap shokmeishok. Aja ithumwui church hi thivāhaida. Tangkhulwui church hi, ina aja executive secretary ungkasāwui khamataiya ili khor kasā akhava, ithumwui church hi ngahuihaira. Akashida Varivarana ili pangshap misi kaji chang khangkhuingai, mathuk ngasakngai kachang kaja, to strengthen the church. Ili shichinmilaga manglāli ngahuikahai katong hi mamathukpaira khala chang kharāmana. Katom milu. Tangkhul church ngahuihaira de. Meaning, ithum, we are lacking doing. We are lacking doing good deeds, good work. Khamathā ot masāthuda, ithumwui church hi church na da matheithu. Ithumwui mirin hi, society ngahuikahai hi, khamathā ot masāthu. Transform community. Kaphā ot kasā hiva, ithumwui community hi ngacheichang ngacheingasak. Ithumwui acham aram, ithumwui mirin, ithumwui kuingatok katong hi ngachei. Chieina leikashiyabing, chiwui vang eina kaphā ot kasā kaji hi pangshap leilāk. Khanaowali, good deeds, perseverance. Khangphalungrali khamathā ot kasāva. Khangphalungrali shi. Galatians chapter 6 wui verse 9 li kapikahai. Do not grow weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest. Ringphānai. Machang machathailu. Machothailu. Nawui khamathā kasā chi, marākhaliva yaokahomana makatheila shoklu. Nana mathā khamathā ot tarākha kasā chi, marākhaliva unnoticed, unappreciated. Mina maso, chi mishola ngavā. Nana yang eina sālala masophut kajila ngavā. But God never forget. Hebrew chapter 6 wui verse 10 kapā atam tharan, Varivarā mamalailākmana jikho nana khamathā ot kasā. Masāngai thākha. Varivarāna mamalaiki kaji ot masāngai khala. Iva Varivarāna mamalaiki kaji ot chi sāngai. Mikumona malailala, Varivarāna mamalaiki kaji ot chi ithum sāsi. Khamathā ot sāsi. Ishi Tangkhul ngaleili khamathā ot sāsi. Chi kahao. Imang kakahao maningla nathumla kahao sāsi. Ishi phungyong ngachei khaleo. Manipur ngacheiki kaji, Tangkhul ngacheiki kaji. Leishiya iramnaobing, hāngluishitke. Nana hiyākha khamathā ot kasā chi, mikumona matheilāklala Varivarāva mamalailākmana. Chiwui vang maringphākhala. Pingpanglāk eina sāsa. Ningtonglāk eina sāsa kaji hi hāngngai. Matthew chapter 5 verse 16 li, "Let your light shine before men, that they see your good works and glorify your heavenly Father." Ringkaphā Bible text leida. Nawui khamathā chi yarui mangāli horzāri eina zatlu. Chieina mibingna yanglu, yo, ava khamathā ot sā. Aja ava khamathā ot sāda lei. Aja Tangkhulwui mirin nathum machuk yangla. Aja ava khamathā, kha thālala. Aja, aja khamathāva sā, kha thālala. Lairikla themlākda yāva. Thālala. Hithā. Ishi Tangkhulwui mirin hi da. Kha horzāri eina kazat chi mibingna yanglaga a khamathā ot sāi. Khamathā ot sāi kaji chimang maningla, your heavenly Father, kazingramli khalei Avā chili temteng sā. I chi sāngai. I kahona Varivarāli temteng sāki kaji chi, chi sāsa ishi ngarā. Masāngaimana da masālu. Hi sāphungki. Varivarāna theiya, zakkashi kasāli khānga. Kakhāng zangphunga. Kaphung zanga. Khāngra. Khāng khānglaga okathuili masamphanglala, kazingramliva Varivarāna ili, "Hey, faithful servant, nali ningtongnai, i ringphānai na khaleiva, okathuili ili ming mai tarākha na khāngkāmihaira kho, na iwui yāshong pamlu." I samphangki. Chiwui vang eina ngarā, Vareshi hi ina hāngchingla, naodawui mirinli maphaninglāka kho, Vareshi kasāli ngalāngda ngachang zat khamei maleimana. Kha thangkha mathangkha, kazingramli khalei Avāna ili ringphālāk eina chithāda hāngra kajiwui vang eina zakkashi masārarmana. Okathuili ringda leilaga makapik lengmana. Okathuili ringda leilaga mali lengmana. Khiwuivang khala jiakha thangkha mathangkha, iwui kaphā ot kasāwui vang eina Varivara mai kālaga iwui vang a ringphāki kaji phaningvālaga kasai khamapamrana. Iramnaobing, khamathā ot sākhavai nali hoda lei aja. Na mazangngai. Achonthang zangngaira. Aja hoda lei, mazangngaira. Khareli sāhaira, aja zakshi sāhaoga machi. Ishi Tangkhulli khamathā ot sākhavai Varena hoda lei. Ithumwui ngalei semsa. Ithumwui church semsa. Khamathā ot kasāli sokhami lei. Khamathā ot kasāli Varivara mathāna ringphai. Arui ngathor rākada khalei church member saikorali Varivarana somida, khamathā ot kasā mi avung sāda, ithumwui ngalei, ithumwui church sokhami samkaphang sāranu chi hi share sākhangaina. Varena somiru. Ishiwui matuimeli kachungkha ningshi, ana manglāwui athā kharingwui athā chi ithum wuklungli yaosangmi kaji hi aremma mang sālala, kha ithumlila kakhar samphanglaga athei khamathei samphanglākra kaji ishi ithumwui shitkasang seihā kasāna. Ara kachikat laa, kachikat khuikhavai sāsa, chieina kachikat laali KL number 181, 181 hi, Sowing to the Spirit chi choir na thānmiranu kala kachikat seihā hi Kuira Stone L Shimrayna rāsāmiranu. We shall have now offertory while the choir bless us with a song, with hymn number 181. seihā sāsa. Mikumo ithumli thangkachida nganaokhamiya, sokhamiya Varivara, ithum avavali nana apong ngatengteida somikahai chiwui alung chili samphangda khalei sinā lupā lan, shakei eina, hanthing hanra eina, Proho nawui mangāli teolāk eina khuirākahai chikat kahai saikora nana khuimida sāpaimilu, nawui wungram reisangkhavai shichin kapaiya lan ngasāngasakmilu, langmeida ithumwui khamakhao wuklung mirin saikora Proho nali chikatda lei, nana khuimida sāpaimilu, saikora nawui mingli seihā sāda khangakao, nawui wungram reisangkhavai, nawui ming tekmateikhavai nana khuisangmida, nana ningyāng khaunga ngasāngasakmilu da saikorawui vang Proholi ningkashida khami ngasoda seihā kasāna, nawui ming tekmateipailumna, Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Program hi seihā sak eina, laa sak eina kala choir, ushers ngatei ngateida sharuk khuimihai saikorali ningshinaira kaji hāngngaiya kala hithāda shirking eina ziyat mamathāsālala hithāda rākākhami vang nathum saikorali ningshinaira kaji hāngngaiya. And thank you once again, Sir Ram and Ma'am and everyone joining us here today. And thank you for your commitment to the welfare and betterment of our people. And it is our prayer that God continue to guide you and bless you while you carry out the purpose and mission that brought you here. We look forward to seeing you and sharing in fellowship together again like this. Ara khangachang sāda khangachang laa KL number 500, sorry, 59, 59 hi sāngarumlaga benediction hi ishili matuimi Reverend Doctor Machirina khuikāmiranu. Saikora khayākshina ningkalaga KL number 59 hi sāngarumsa. sākhavā Varivara, okathui makaphā mibing haira. Iwui alungli ithum okathuida leishinao sāda kaphāwui sāshapkhavai, ithumli mik khamathing, ning ngatok khamathā, sā khamathā mi. Chieina Varivara nawui tuili kapi kahai.